Айхал, айылыатым, айылыатым намалса, аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан ийэ дойдуом. Аан дойдум иччитэ аан ылах чэбэ хотунуом, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолоруом. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҕан күҥҥэ Киэҥ Туймаада иччитэ, эн томтойор саалгар дьогдьоор кииҥҥэр бу үс хатын ытык түһүлгэтигэр аал уот оттон алгыс этэрбитин көҥүллээ диэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан көрдөһөн ааттаһан эрэбин. Аал уотум иччитэ, бырдьабытык дьаҕыллаа дьабадьы чүүччү кыламан саалыр чанчы хатан тэмиэрийэ, умай Умай! Һук! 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 Үөһээ туттар кэнсигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрэбин. Бу туох туһуттан көрдөһөр ааттаһар диир буоллахытына, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҕан күҥҥэ Ытык күн ыһыах күнэ, ол иһин айыы дьоно алгыстаах тылбытын тиэрдээрибит, анаан-минээн кэлэн турабыт. Тоҕо бу түһүлгэҕэ дьон-сэргэ суоҕа диир буоллаҕытына, бу аан дойду үрдүнэн Саха сиригэр кытта бүрүүкээбит куһаҕан дьаҥ ыарыыта туран, дьоммут-сэргэбит дьиэлэрэ олорон, биһиги алгыспытыгар холбоһон, үөһээ үрдүк айыыларга кытта ситимнэһэн сиэр-туом оҥороллор. Дьоллоох-соргулаах аартыкпытын арыйын диэн көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буолуохтун. Аал уотум иччитэ, бырдьабытык дьаҕыллаа дьабадьы чүүччү кыламан саалыр чанчы хатан тэмиэрийэ, үөр-көт, күлүм аллай мичик аллай, сирим-дойдум иччилэрэ, үөрүн-көтүн, күлүм аллай мичик аллайын, сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар көмүскэ санаалаах хотун эдьиийдэрим, үөрүн-көтүн, күлүм аллай мичик аллайын, киэҥ Туймаада мичитэ, үөр-көт, Түһүлгэ мичитэ, үөр-көт, дьоллоох аартыкпытын арыйан биэрин диэн, дьоллоох-соргулаах, уйгулаах быйамытын түһэрин диэн көрдөстөҕүм ааттастаҕым буоллуктун. Уруй айхал! Уруй айхал! Айхал мичил! Айхал мичил! Уруй туско! Уруй туско! Үсүллэр үөстээх, үлүскэннээх, сүүрүктээх, үрүмэрэр долгуннаах, үөмэхтэһэр балыктаах, улуу эбэм иччитэ, бэттэх буол. Сүргэ далай иччитэ сүүлэ баай хотун эбэм бэттэх буол. Эстибэт быйаҥнаах эридалай иччитэ эбириэн баай хотун бэттэх бэттэх буол. Күөлүм иччитэ күөх боллох тойон бэттэх бэттэх буол. Дьэ, субу бүгүҥҥү үтүөкэннээх бүтэй маҕан күҥҥэ бу улуу Туймаада хочотугун килбээл киинигэр саллайа саалыгар саха дьоно мустаммыт аал уоппутуттан алгыс алҕаан амалыйан эрэбит. Улуу эбэлэрим тоҕус чөллөркө кулгааххыттан истэн сэргээн иһиллээн турун бу мин этэр тылбын саҥара саҥабын сүрэххитигэр быаргытыгар иҥэринэҥҥит дьоммут-сэргэбит барахсаттар диэки бука бары үтүө хараххытынан көрөҥҥүт үтүө өттүгүтүн көрдөрөҥҥүт күүс-көмө буолуҥ диэн көрдөһөн тураммын бу аал уотунан айахтаан аһатан эрэбин күөх уотунан күөмэйдээн күндүлээн эрэбин аан дойдуга алтахтаан хаамар аарыматар дьаҕастаргыт, үлэлии-хамсыы сылдьар үтүө-мааны дьонноргут, кэлэр кэнчээччаттаргыт алҕаһы сыыһан оҥорбут да буоллахтарына, аһынан көрөөллөр диэммин ааттаһыылаах кэлэн турабын. Аал уотунан айахтаан, аһатан эрэбин, саха маанылаах бастыҥ аһынан, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин. Үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ. Аллар чачыр алгыспынан аартыккытын арыйдаҕым буоллун, кирэ-хаҕа суох чэчир чэбдир бэйэбинэн чиэс бокулуону тиэттэҕим буоллун. Аны даҕаны саха аймах баарбыт тухары арылыйар долгуҥҥутугар айхаллыы туруохпут, урааҥхай омук олохсуйан олорорбут тухары устар долгуҥҥутугар уруйдуу туруохпут. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй туску! Уруй туску! Айхал мичил! Айхал мичил! Туску! Туску! Өбүгэлэрбит барахсаттар уутуйан олохсуйбут ытык мааны сирдэриттэн, Өлүөнэ өрүс тардыытыттан, Туймаада эбэ хочотуттан, Үс Хатыҥ сириттэн, Саргылаах саха холумтаныттан аналбытын ылынаммыт, айыыларга арылламмыт, сиэрбитин ситэрэн, туоммутун толорон эрэбит. Айыыһыт ийэ хотун бэттэхтиэкки көр, аламаҕай майгыгынан айыы дьонун анаар, ыччат, оҕо, кэскил, кэнчээри, удьуор ситим дьоннорбут өбүгэлэри кытта ситимнэринэн, көлүөнэлэр көрсүһүүлэринэн, айымньылаах олохторунан, алгыстаах тыыннарынан олохторун суола уйгута быйаҥа арыллан истин. Иэйэхсит, ийэ хотун, илгэлээх тыына, нохтолоох тойон сүрэхпитин, хайҕахтаах хара быарбытын араҥаччылыы, арчылыы сырыттын. Күрүө дьөһөгөйбүт, атыйахтаах уу курдук айманараан ийэ дойдуга холумтаны күүһүрдэн, тапталы тылыннаран, көтөҕүллэр үрүҥ күүскэ тулууру, дьулууру, бүдүрүйбэт сүһүөҕү үөскэтэн биэрэ тур. Хотой айыыбыт, көтөҕүллүбүт куппутун-сүрбүтүн ырааҕы көрдөрөн, дириҥтэн этиттэрэн, тэтиммитин туттаран, орто дойду түөтүн түмэ, тэрийэ, сомоҕолуу, ил-эйэ тардан бар дьоҥҥун араҥаччылыы сырыт. Улуу Суорун өйбүтүн-санаабытын, эппитин-сииммитин дьоҕурбутун айылҕаҕа чугаһатан, арыйсан биэрэн ис, Өйбүт өркөн, санаабыт саргылаах, толкуйбут томоонноох буолан истин. Сүҥ дьааһын, сүрэхпит сылааһын, тапталбыт иэйиитин, кыылы, көтөрү, оту-маһы, буору-ууну кытта ситимнээн, сир ийэни, киэҥ халлааны кытта ситимнэһэ сырыт. Дьылҕа, таҥха, билгэ айыыларбыт, ааспыты, билиҥҥини, кэлэр кэмнэри кэскиллэһэ сырыт. Одун хаан оҥоһуутунан Сирияттан барытыттан эппитигэр-сииммитигэр эрчим тардыллан кэллин. Чыҥыс хаан ыйааҕынан киһи аймаҕы кытта кэккэлэһэр алгыстаах суол алаһа дьиэттэн аан ийэ дойдуга тарҕаннын. Киһи киһитэ киһилээх киһи киһиттэн киһи киһилии киһи буолан айылҕабыт эйгэтинэн арыллан иһиэҕиҥ. Үрүҥ Айыы Таҥара үтүө күүһэ, күн уотун сылааһа, сылама сарыала, итиитэ, илгэтэ буолан, ийэ тыыммытыгар кэлэ турдун, саха буолан сандаарыаҕыҥ, күн курдук күлүмнүөҕүҥ, сып-сылаас оттубут уоппутугар, сүрэхпит иэйиитигэр, аан ийэ дойдунан аарбыппытыгар, аналбытын ылыммыппытыгар уйгу-быйаҥ түһэ туруохтун, дьолбут тардыллан кэлэ турдун. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй туску! Уруй туску! Айхал мичил! Айхал мичил! Дьабуаҥ Үөһүрдүк аньыылар бытыгар дьоллоох олохпут туһугар тускуну туойуох туон Туску! Туску! Үс хаттыгастаах үрдүк мээ халлаан үрүт өттүгэр үктэллэнэн үөскээбит күрүө дьөһөгөй айыыбыт, үрдүк ааккын ааттаатыбыт, суон сураххар сүгүрүйдүбүт. Орто туруу бараа дойдуга саха холумтанын оҥоттороҥҥун, айылҕаҥ эйгэтинэн араҥаччылаары, уоттаах харахтаах чөрөгөр кулгаахтаах налыы сиэллээх лаппаҕар самыылаах түөт түөрүм туйахтаах Дьөһөгөй оҕотун сир ийэҕэ саха дьонугар утары уунан тураҕын. Кини уйгутуттан быйаҥыттан, кытыт биэ кымыһыттан, улаан биэбит уйгулаах утаҕыттан, сири халлааны кытта ситимнэһэн, уу дьулайбытынан сис мэйиибитинэн тирэнэн турар тирэхпититтэн айылҕа үтүө сүүрээннэрин куппутугар сирэрбитигэр иҥэрэрдии, айылҕабыт эйгэтинэн айыыларга арыллан, алгыспытын ылынан, өрө көтөҕүллэммит ыралаах ыһыахпытын тэрийэбит. Бу эн биэрбит Дьөһөгөйүҥ оҕотун улуу күүһүттэн эр күүс эбиллэн, эрчимирэн, өрө көтөҕүллэн, өркөн өй буолан истин, ийэ күүс илгэлэнэн, быйаҥнанан, сир ийэни кытта ситимнэһэн, биири биэс гынан истин, айылҕа эйгэтинэн айбыт көөнньөр, кыынньар, көтөҕөр, үрдэтэр, дириҥэтэр, кэтирэтэр, үтүө майгылаах, өҥ-быйаҥ тыыннаах айылҕаҥ үтүө аһыттан аан ийэ дойдубут алгыстаах араартыга арыллан истин диэммит, өрө көтөҕүллэн ыралаах ыһыахпытын тэрийэбит. Бу өбүгэлэрбит уутуйан олохсуйбут ытык-мааны сирдэриттэн Бүтэй Бүлүүннээн, Таас Дьааҥыннаан, Муустаах Булугунаан, Алгыстаах Амманнаан сахалыы тыыммыт, айылҕабыт күүһэ, куту-сүрү харыстыыр, күрүө-хаһаа буолар үтүө күүстэр бары тэнийэ тарҕанныннар, ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьайыҥнаспатын. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй туску! Уруй туску! Айхал Мишил! Айхал Мишил! Убастабыллаах Сардаана Владимировна, бүгүн ытык күн, бүгүн ыһыах күн. Эҕэрдэни кытта. Махтал. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна киэҥ нэлэмээн республикабыт улуустара. Ытыктыыр, кэтэһэр, самаан сайыны бэлэхтиир ыһыахпыт күнэ салаллан кэлбитинэн Дьокуускай куоратын дьаһалтатын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Алгысчыттарбыт биһини үөрэтэллэрин курдук, үөрбүт-көппүт, дуоһуйбут, өйө-санаата ыраас киһи дьайыыта бу күннэргэ үөһэ тахсар. Ол иһин бүгүҥҥү күҥҥэ бары биир санааҕа киирэммит, бары бииргэ буоламмыт күн улууһугар баарбытын биллэриэххэйин. Барыгытыгар дьолу-соргуну, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, умнуллубат кэрэ-бэлиэ түгэннэри баҕарабын. Уруй, айхал! Уруй, айхал! Айхал, мичил! Айхал, мичил! Уруй, туску! Уруй, туску!